Shawng na asak hkrung ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Sasana galaw ai lam ngu ai ga baw hta e kadun mi mungga hpe n-gun jaw mayu ai. Mahte laika daw kaba 28 kaji 19 hta e, dai re ai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hta, shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga, yu mu, lamu ga prat htum hkra ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dan mu ai. Mahte laika daw kaba 28 kaji 19 hte 20 re ai. Ndai gaw anhte hpe Yesu Hkristu shi htet da ai num htet ga e, hpang jahtum hku na, ya na anhte chye na hkra tsun yang, hpang jahtum htet da ai ga rai nga. Hkrung rawt wa ngut ai hpang e, mungkan ga gaw nhtoi 40 ya asak naw hkrung nna e, dai nhtoi 40 ya hpring ai shaloi shi, bai lung wa na aten re n lung wa shi ai laman hte hta htet kau da ai ga re. Yang gaw, ndai gaw hpa mu lu ai i ngu shaloi gaw, daw lahkawng hku na anhte kachyi mi n-gun jawm la ga. Langai hku na gaw, nanhte pru sa nna, nga i. Daw langai hta nanhte pru sa nna ngu shaloi Yesu htet da ai gaw, sape ni hpe sha ngu ma n re. Dai gaw nga taw nga ai yawng hpe tsun ai rai sai, shi htet da ai gaw nanhte ngu shaloi yawng lawm ai i, nanhte pru sa nna. Rai gaw, dai ni anhte na ahkying aten hta, dai ni anhte sasana ngu hpe gara hku chye na ai. Rai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe sasana galaw shangun ai re. I, nang gaw shi htet da mung na, dai majaw nanhte pru sa nna, nga tsun ai. Pru shangun ai, sa shangun ai, hkawm shangun ai re, anhte hpe shangun da ai bungli re. Rai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga, anhte hta e marai gade dang wa, anhte na ban prat shaloi jat wa sai kun? Jat wa kun ngu shaloi gaw, shangai na law wa hpe ngu mayu n re i? Anhte mungga n na shi ai, mungga n lu shi ai ni hpe, mungga tsun ai kabu gara shiga tsun nna galai shai wa ai masha gade dang anhte gaw jat wa sai kun? Jan gaw jat wa lam n nga yang gaw, dai ni anhte Karai Kasang Yesu Hkristu hkang da ai ga hpe anhte a baw rai n hkan galaw ai ngu lachyum naw rai nga ai, ngu hpe mu mada ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, ndai mi sha tsun sai, ndai gaw, Yesu Hkristu anhte yawng hpe hkang da ai ga re. Magam gun ni na matu sha n re ai, kamsham ai kashu kasha ni yawng hpe hkang da ai ga re, ngu hpe e chye na lu ai. Dai majaw, nang gaw tsun ai, nanhte pru sa nna, ngu shaloi gaw, nanhte ngu shaloi mi sha tsun ai yawng lawm ai, magam gun ni mung lawm ai, kamsham sai, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham sai Karai Kasang a kasha ni yawng lawm ai. Dai majaw kamsham ai kashu kasha ni a bungli gaw hpa ta nga jang e, Karai Kasang myit ra ai lam hpe shadik shatup na matu re ai. Dai gaw, dai Karai Kasang myit ra ai lam gaw hpa i ngu shaloi gaw, nanhte pru sa na masha amyu baw shagu hpe sape shatai na, dai Karai Kasang myit ra ai magam bungli kaba re ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta bai myit yu na matu, mi sha tsun sai, sasana ngu ai shaloi, magam gun ni chyu sha galaw na matu n re ai. Anhte kamsham ai kanu kawa kashu kasha ni anhte yawng hkra hte a bungli kaba langai mi re ngu hpe shawng nnan labat langai, anhte myit kraw hta bang da shangun mayu ai. Dai majaw nawku hpung ngu ai gaw hpa na byin wa i ngu shaloi, sasana galaw nna, dai sasana galaw let galai shai wa ai masha ni hpawng de nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau shakawn kungdawn ai a majaw, dai hpawng de ai a majaw, mu lu ai anhte nawku hpung ngu ai byin wa re. Yang gaw, dai ni anhte hta e matut na jat wa ra, dai nawku hpung hta masha matut na jat wa ra, sape tai ni law wa ra, sape shatai ngu gaw e, hkye hkrang la lu hkra, anhte a baw rai kabu gara shiga tsun nna, Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a masha, sumsing kasha tai wa maga de du hkra, dai ni anhte galaw ra ai re ngu hpe e, dai ni anhte chye na lu re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe ndai magam bungli galaw na matu anhte hpe hkang da rai timung, dai ni ngai kaw na hkawt anhte grai gawm kya ai ngu hpe mu mada lu ai. Anhte htinggaw langai mi, laning mi kaw masha, n kam n sham ai masha langai hpe anhte sasana galaw na, shi hpe kabu gara shiga tsun na, mungga tsun na, laning mi kaw masha law law n rai, htinggaw langai mi, masha langai lung, marai langai nung hku na sha pyi naw gaw, anhte sasana galaw ai rai yang, laning mi gaw anhte Tsun ga, htinggaw 10 nga jang, masha marai 10 gaw a baw rai, anhte sasana lu galaw ra. Dai gaw ane sung hku na mu mada lam hpe i n-gun jaw mayu ai. Dai gaw dai ni anhte dai hku n galaw re ai majaw, anhte gaw baw rai jat wa lam n nga. Dai gaw dai ni jat wa lam n nga gaw, hpa majaw i ngu shaloi gaw, sasana n galaw ai majaw re ngu hpe mu mada ai. Dai gaw, ndai hku ngu yang, nkau mi pawt yu na lam ni mung galaw law law gaw nga na re, ngai hpe i, ngai hpe pawt na lam ni gaw law law nga na re ai. Rai timung, dai ni anhte hta e ra taw nga ai ngu hpe mu mada ai, ngai kaw na hkawt. Dai ni anhte langai hprai, laning mi gaw tinang hte hku hkau ai, n kam n sham ai, mayung chyi du i, n kam n sham ai mungga re n lu ai, Madu Yesu Hkristu hpe re n chye shi ai masha langai hpe, anhte shaning tup nga yang masha langai hpe sha pyi naw gaw, anhte kabu gara shiga tsun na shi hpe i sape shatai lu ai rai yang, dai ni anhte a nawku hpung ni, anhte a sasana magam bungli, ndai hta grau na maden wa na re ai, ndai hta grau na galu kaba wa na re ngu hpe i mu mada ai. Dai gaw, mungga hta anhte yu shaloi gaw, Timote kaw shagun dat ai laika 1 daw 2 kaji 4 hta hpa baw tsun ai i ngu shaloi, masha yawng mayawng hkye hkrang na ai hkrum nna, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na matu, kadai ra ai i ngu shaloi Karai Kasang ra ai. Dai majaw dai masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na matu, dai bungli hpe magam gun ni sha galaw taw yang, n ngut ai, anhte yawng shang lawm ra ai, ngu hpe dai ni n-gun jaw mayu. Dai majaw sasana ngu ai gaw anhte yawng na bungli re ai. Sape shatai na ngu she anhte yawng na bungli re ai. Dai majaw dai ni ndai magam bungli hpe anhte n hprai ga, ya rai timung anhte n hpang hkrat shi ai. Dai majaw masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na matu, magam gun ni hpe sha tsun da n re ai, kamsham ai kashu kasha yawng hpe Karai Kasang jaw da ai magam bungli re. Dai ni anhte gaw, dai hpe gaw madung n tawn ai sha, kaga lam ni hpe anhte grai madung tawn na galaw ai. Dai gaw kaga bungli ni hpe n galaw ga ngu na tsun mayu ai n re, kaga bungli mung galaw ra ai zawn, dai ni Karai Kasang anhte hpe shangun da ai bungli madung ndai hpe mung anhte n mai malap ai, ngu hpe e. Dai ni ngai hku na n-gun lu ai lam hpe n-gun jaw mayu hku re. Dai gaw matut na Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai. Dai gaw Yawhan laika daw kaba 3 kaji 17 hta hpa baw tsun ai i ngu shaloi, mungkan ga hpe tara dara u ga nga nna Karai Kasang gaw dai Kasha hpe mungkan ga de shangun dat wu ai. N rai, mungkan ga gaw shi a marang e hkye hkrang la ai hkrum lu na she shangun dat wu ai. Dai gaw, Masha Kasha ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga hpe tara dara na matu Karai Kasang shangun dat ai n re ai. Mungkan ga hpe hkye la na matu she shangun dat ai. Dai gaw dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang na matu na hkap la kamsham let Karai Kasang hpe nawku daw jau taw nga sai, anhte langai hprai na bungli gaw, baw i nga yang, mungkan hpe hkye na bungli re. Amen. Dai gaw dai ni anhte langai hprai na bungli madung gaw dai re. Dai gaw mungkan gaw mat taw nga ai wenyi Karai Kasang hpe n chye shi ai, mungga n lu shi ai ni grai law hkra naw nga ai. Ndai ni yawng hkra hte mungga nhtoi lu wa na matu, ndai ni hpe hkye la na matu, ndai ni hpe mungga tsun na matu gaw, anhte a n-gup kaw na baw rai, pru wa ra, hpa baw pru wa ra ai, Karai Kasang a mungga pru wa ra. Pru sa ai ngu shaloi, anhte kaw na pru wa na, mungga pru wa na hpe tsun mayu ai. Gade hkawm timung, gade sa di mungga n tsun yang, hpa baw rai, akyu n rawng ai, lagaw sha su na, i dat si sha ma na, maw daw rau hkawm yang. Rai timung, dai ni anhte hkawm sa nna, anhte a n-gup kaw na, anhte a kraw kata kaw na, anhte hkam la da lu sai, dai Karai Kasang a chyeju tara Madu Yesu Hkristu galaw ya ai, dai hkye hkrang la ai lam hpe anhte kaw na shapru na matu re ai. Shapru na, anhte sa na masha law law hpe sape shatai na matu re ai. Dai majaw, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, nga na tsun da. Masha amyu baw shagu ngu she anhte Jinghpaw ni hpe sha ngu n re ai. Yawng lawm sai mungkan gaw nga ai shinggyim masha yawng hpe tsun yu ai, masha amyu baw shagu hpe dai kabu gara shiga, dai mungga tsun na matu re ai. Dai gaw dai ni anhte nkau mi hkam la da chye gaw mi sha tsun sai ba. Kabu gara shiga tsun na, sasana galaw na ngu gaw, hpung sara ai na bungli she re ngu na e nkau mi ating tawk chye na da ni mung law law nga ai. Dai gaw dai hku sha n re ai ngu hpe dai ni ngai hku na kadun mi n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai Karai Kasang Yesu Hkristu tsun da ai magam bungli ndai gaw anhte yawng na bungli madung re ai. Kamsham sai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu hkap la kamsham sai yawng a madung galaw ra ai bungli re ngu na e n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, anhte na bungli madung gaw mungga tsun na matu, hkaw na matu, sasana galaw na matu re. Sasana galaw ai ngu shaloi, nang yik hka gun, gumhpraw htuk gun ai na, wa grai tsan ai de hkawm ai hpe chyu sha sasana galaw ai ngu n re. Dai ni na a htingbu, na a makau kaw nga ai, na a manang wa, na a htingbu wa, Madu Yesu Hkristu hpe re n lu shi rai yang, dai wa hpe a baw galaw ra ai rai, sasana galaw ra ai. Anhte gaw sasana ngu shaloi gaw grai tsan ai de bai myit kau sai i, an myit china gaw nan le, a Mandalay ram de he, sa na dai de hte baw rai, dai de sa ram hpe sasana sa ai ngu na anhte mu mada chye ai. Dai hku sha n re, grai tsan ai de nang gumhpraw htup gun, yik hka gun la, rai sha jahkum la ai na baw gun mat wa na sa hpe chyu sha, anhte gaw sasana sa ai ngu na shadu ai. Na a htingbu kaw mung nang sa ra ai. Dik shaloi anhte nta masha ni kaw mung baw rai, sasana naw shang ra ai nta masha ni law law nga ai. Dai majaw sasana sa nung shaloi rai tsan ai hku na shamu, na a makau kaw, na a dinghku kata hta galaw ra ai bungli re ngu hpe, anhte hkam la ga. Dai gaw grai tsan ai de n sa ra ai, n ngu mayu ai, sa ra ai. Rai timung, na a htingbu manang wa, na a makau grup yin hpe nang atsawm sha sasana galaw ra yang, ndai ni gaw ngwi ngwi chyam bra wa na ra ai. Chyam bra wa na ra ai. Dai majaw kasa laika kaw mung anhte hpe tsun da ngu chyalu re i? Tinang a shara, tinang a buga, tinang nga shara kaw shang anhte a baw rai, sasana galaw ra ai. Ndai kata gaw anhte sasana galaw yang, ndai kata gaw na ni mungga hpring nna, mungga grung nna, dai hkye hkrang la ai lam hpe lu la nna, Karai Kasang a kasha jet wa yang, shanhte hku na matut na shanhte a makau grup yin de bai tsun wa na ra ai. Dai makau grup yin kaw na ni mung mungga hkam la nna, hkye hkrang la lu nna, Madu a sape tai let Karai Kasang a kasha ajet rai wa yang, dai kabu gara shiga mungga, dai sasana magam bungli hpe shum galaw ngu ting shanhte a baw rai, tsun wa na ra, galaw wa na ra ai. Dai shaloi lamu ga htum hkra, Karai Kasang a mungga gaw tam mada wa na ra ai. Dai majaw sasana ngu shaloi anhte yawng hkra de seng ai. Anhte kamsham ai kashu kasha kanu kawa anhte yawng hkra de seng ai, mungkan hpe shalawt na matu re ai. Dai ni ndai mungkan hpe shalawt ai sasana magam bungli hta anhte langai hpra gaw shang nan shang lawm ra ai, anhte n lawm n mai re ngu na yawng hpe n-gun jaw mayu re. Aten shagu, ahkying aten shagu Karai Kasang a matu galoi mung jin jin rai nna, langai ma rai rai, lahkawng ma rai rai, tinang asak naw hkrung nga ahkying aten hta, tinang a marang hta e, masha ni gaw dai Karai Kasang a mai kaja lam, dai Karai Kasang a mungga, dai Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju dinghte hpe yawng hkra hte gaw lu la u ga, ngu na dai ni, sasana ngu ai ga baw npu hta anhte yawng hkra hte a bungli kaba re, ngu na ndram e mungga de n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.